thi̱n, kiɛ gua̱n thi̱n kɔn cieŋ kä thi̱n ŋuan kɛn. Kɛ ɣöö Nuɛɛri ci kɛn cieŋ rɛy wec kä Juba kä ruaadɛ cieŋ kɛn gua̱n diaal. Mi nyuuth ni ɣöö ɛ ram ɛmɛ mi ca kuanyɛ, ca kuanyɛ lo̱ ɛ jɛ ram dan ɛn kääp Nuɛɛri diaal rɛy wec kä South Sudan. Cäŋ ci te rɛy wec kä South Sudan bä ti gua̱d mi ti thi̱n ɔ. Ɛ jɛ ram dan ɛn ca ka̱m buɔ̱m kä ca ka̱m lua̱ŋ kɛ kui̱ Nuɛɛri diaal. Kɛn Nuɛɛri matdiɛn kɛl ɛ jɛn ca kuäär mi kuany kɛ kui̱dɛ mɔ. Kɛn nath diaal ɛn kɔn tin guickɛ jɛ ɣöö dee ŋuɛ̈n dee kɛ wä nhiam di. Ɣöö tha̱a̱ŋ guäthni la jɛ lat kɛ ɣöö nath in kɔn tin ci deel tin ci wä nhiam ci kɛn ŋuɛ̈ni ci kɛn kɛ käm cuŋkiɛn. Thil mi gɔaa lät kɛn kɛ ŋuɛ̈ni, kiɛ ci kɛn ŋuɛ̈ni ci kɛn kɛ car kiɛ ci kɛn kɛ guic ɛn ɣöö a duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee ŋuɛ̈ni dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋuɛ̈ni ti kɛn kɛ talent kiɛ ti kɛn kɛ ti ŋäc kɛn kɛ ti ca ŋäc ɛn tin kɔn in te nhiam. Kɛn ŋuɛ̈ni mi ŋäc kɛn ɛ ŋäc kɛn ti ŋuan. Ɛ jɛn kualɛ go̱r ɛn tämɛ ni ɣöö mi cikɛ tekɛ kuäär mi ca kuany, ce̱tkɛ mi ca kuäär kuany ɛn tämɛ, banɛ wä kä ciötdɛ ram dan ca kuany. Ɛn kuenyɛ kuany kɛ jɛ kuany jɛ kɛ ɣöö bɛ tɔ̱tɔ̱ ti guic kɛ tɔ̱ni ɛn ɣöö ci dee cikɛ naath, ci tin kɔn kiɛ gap ɛn dan ɛn mɛn jɛ kɛ bec. Nath in kɔn la ŋuɛ̈ni rɛy wec kä South Sudan mɛn ci kɛn ɛ jek kiɛ mɛn pen kɛ kɛ, dee ram dan in ca kuany la kuäär kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, derɛ kɛ rialikä. Ban tin kɔn tin cuɔ̱c kɛ ŋuɛ̈ni banɛ kɛ guic kɛɛl. A duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee tin kɔn cuc kɛ dee kɛ rialikä kɛ jɛ mɔ. Kɛ ŋäc kɔn kɛ ŋuɛ̈ni tëë ti ŋuan go̱r kɛn kɛ. Mi nhiam duel gɔ̱rkä, duel gɔ̱rkä kɛl kä ŋuɛ̈ni. Mi thilɛ duel gɔ̱rkä mi gɔaa mi naŋ kɛ ŋuɛ̈ni thi̱n, ŋuɛ̈ni bikɛ lät ti jiäk ɛlɔ̱ŋ bi kɛn kɛ la̱t rɛy wec Nuääri. Kɛ ŋuɛ̈ni kɛn nɛy ti nhiam tin dɔ̱ŋ la ti jiäk la kä mal a la̱tkɛ. Ce̱tkɛ ɣöö mi guic kɛ naath kɔn in tetdiɛn kɛ mɛc rɛy wec Nuääri kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cikɛ naath di̱t kɛ naath kɔn la ŋuɛ̈ni. Kä duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee mi ce̱tkɛ nɛmɛ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋɔni, nɛmɛ thiec kɛl kä ɣöö ɛ ŋuɛ̈tdiɛn mi dee mi ce̱tkɛ nɛmɛ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋɔni. Ɛn kuäär dan ca kuany, ci kuäär ɛ kä ruaadɛ, kuäär kɛ ɣöö bɛ naath in kɔn tin la ŋuɛ̈ni guäthnikiɛn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bɛ kɛ luek kiɛ bɛ kɛ com kɛ dup tin kɔn dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ kä bɛ lät tin kɔn in go̱r kɛ ŋuɛ̈ni bä wä dee la̱th lät bɛ kɛ la̱t. Ɛn kuäär ɛmɛ, ɛn kuäär ca kuany ɛ walɛ, ɛ wut mi cɔal kɛ Bo̱th Kuɔl Nyaŋ. Bo̱th Kuɔl Nyaŋ ca kuany ɛ lo̱ ɛ jɛ ram dan in bi ti diaal bikɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ ŋuɛ̈ni. Mɛ nhiam kä Bo̱th Kuɔl Nyaŋ gua̱a̱th in kuany jɛ thi̱n, la raan tekɛ lät ti cɛ lat ɛn ɣöö nɛmɛ mi wa̱a̱ kuäärä bä jɛ lat. Kä kuany kɛ jɛ bä kiɛ mi pa̱a̱th ɛmɔ wi̱i̱ nɛn ti 2028. Cɛ pa̱a̱th baaŋ. Tëëkɛ gaat ti di̱t bä ti cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m bä ti ce̱tkɛ jɛ. Mi nyuuth ɣöö jɛn mi wëë ret kɛ jɛ mɔ a ba jɛ kuany. Ɛn ɛ ti copɛ 60 wi̱i̱ nɛn 2028 nyuuth jɛ gua̱a̱n ɣöö a ci Bo̱th Kuɔl Nyaŋ a jɛ ram dan ɛn ro̱ŋ kɛ ɣöö derɛ Nuääri kiɛ ŋuɛ̈ni Nuääri derɛ kɛ bo̱th ɛ wä nhiam. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ jɛn cɛ rɔɔdɛ cuŋ kɛ nɛy ti cop kɛ dhiec kɔ̱kiɛn kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ naath cop kɛ dhiec tɔ̱ kɛ naath ti ci cuɔ̱ŋ bä ɛ lo̱ dee kɛ kuäärä nhiam bä dee kɛn ɛ ka̱n kɛ ɣöö dee kɛn naath in kɔn ti la ŋuɛ̈n man ŋuɛ̈ni Nuääri rɛy wec kä Juba, kɛ naath in kɔn ɛ dee ruec. Duŋni ɣöö cɛ tekɛ baŋ kä ɣöö cɛ kuäärä mɔ cɛ jek ɛn Bo̱th Kuɔl Nyaŋ. Jekɛ jɛ kɛ ɣöö ca lät kɛ ca ŋa̱c ɣöö kɛ lät tëëdi tin bɛ lät kä gaat Nuääri kiɛ kä ŋuɛ̈ni, kä kɛ lät tëëdi bɛ wä la̱th nhiam ɔ kɛ kui̱ cuɔ̱p kiɛ kɛ kui̱ cieŋ tin kɔn wä naath nhiam kɛ jɛ. Mi wä kɔn guic ɛn daan mɛn guic kɔn ɛn ɣöö dee lat kuäär ŋuɛ̈ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ ti ŋuan. Ce̱tkɛ mɛn canɛ mɛ nhiam canɛ liŋ ɣöö duɔ̱ɔ̱pɛ daan ɛn dee gaat duël gɔ̱r dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ kiɛ dee kɛ gua̱r kɛ jɛ. Ci kɔn ɛ lat ɛn ɣöö ŋuɛ̈ni ti ŋuan ti tetkiɛn ti kɛ mɛc. Kä duɔ̱ɔ̱p dan ti tetkiɛn kɛ mɛc kɛ jɛ rɛy Nuääri kɛɛliw. Ɛ ɣöö kɛn thilɛ duël gɔ̱r kä mi ro̱ŋ mi jek kɛnɛ kiɛ ŋuan ɛ dakä. Kä tha̱a̱ŋ ŋuɛ̈ni bä cikɛ cärkiɛn diaal kiɛ lätkiɛn diaal ci kɛn kɛ la̱th kä kɔaŋ kɛnɛ tap, math kɛnɛ taap kɛnɛ kɔaŋ. Kɛn ŋuɛ̈ni ti kɛ ŋuɛ̈ni dee wi̱c lätdikä kiɛ dee kɛ Nuäär dee kɛn kɛ lätdikä. Duŋni ɣöö mi thilɛ ram mi kukɛ lɛ cum, thilɛ ram mi guic tin kɔn lät kɛn kɛ kɔn i̱ di̱t kɔn te nhiam pa̱nykiɛn. A cikɛ lɛ car ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy kɔn lɛ ŋuɛ̈ni, kä ŋuɛ̈ni kɛ nath kɔn tin ca lat rɔm kɛ wec cuɔ̱ŋ kiɛ jak wec kɛ bɛ wä lɔrä. Kiɛ bi wec bɛ gua̱a̱ kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn dee wec derɛ luaar kɛ jɛ. Ɛ wa kɛ ŋuɛ̈ni mi tëëkɛ mi näk wec kɛ ŋuɛ̈ni ba go̱rɔ. Kɛ ŋuɛ̈ni ɛ kɛn puɔl cio̱kiɛn ɔ kɛ ŋot kɛn kɛ pual pua̱ny ni di̱t cikɛ di̱t. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan in dee kɛ la̱th duel gɔ̱rä kɛ jɛ kiɛ dee mɛc dee woc tetdiɛn kɛ jɛ. Kɛ ɣöö dee kɛn gɔ̱a̱r kä dee kɛ rɔ̱diɛn luäŋ kɛn kä rɔ̱diɛn. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl bä mi dee guic ɛ nɛy ti kɔn la Nuer Youth Union kiɛ kuäärä pay kuany kɛnɛ nath in kɔn tin te kɔrɛ. Kɛ ɣöö jɛn cɛ ruec kä ruaadɛ kɛ jɛn gua̱th ca kuany kɛ jɛ. Ruecɛ kɛ nath kɛɛl mɔ nyuɔ̱th ni ɣöö jɛn derɛ lät in kɔn in dee lät kä gaat Nuääri rɛy wec kä South Sudan. Rɛk cu mɛn dee wec derɛ jɛ go̱r gua̱a̱ derɛ kɛ la lät. Ɛn kuäär ɛn dan in ca kuany kiɛ mɛn ca kuenyɛ cɛ bi tek kä ruaadɛ kä Juba bɛ wä cu mɛn rɛy ciëëni kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dan in dee gaat Nuäär dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ kɔn ɛmɛ kɔm di̱t ciɛ kɔm tɔt ɛn ɣöö mi ca jɛ kuany a lo̱o̱ ji̱ ram ɛn dan in kɛp ŋuɛ̈ni Nuääri. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cirɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö South Sudan ɛ jɛn dan di̱t ni jɛn. Mi nyuuth ni ŋuɛ̈ni diaal kɛpɛ kɛ. Ɛ ŋuɛ̈t mi tekä county, ɛ tekä payam, kiɛ tekä buma, kiɛ wä piny ni thɔŋ ɛmɔ kɛɛliw, ɛ jɛ ramdan ɛn ti wi̱i̱diɛn kɛn ŋuɛ̈t tɔ̱tɔ̱. Mi nyuuth ɣöö jɛn dee jɛ luɔ̱th, kiɛ dee jɛ liŋ kɛ tin kɔn ɛ bä la̱t. Ba cär ni kɔn bä tin dee ŋuɛ̈t dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ, tin derɛ la̱t lät bä, ba kɛ yi̱k rialikä, kɛ ɣöö derɛ kɛ ŋa̱c ɣöö kɛ tin kiɛn dee ŋuɛ̈tni ja̱ wä nhiam mɔni. Ɛn kueny raan ca kuany kɛ jɛ, ɛn kuäär raan la Nuer Youth Union chairperson, kuany kɛ jɛ kɛ ballot box ko bi ram dan nhɔkɛ, bɛ warɛgakdɛ mi cɛ gɔ̱r kä cɛ ciötdɛ gua̱a̱th thi̱n, kiɛ cɛ jɛ tik bäni, bɛ jɛ cu la rɛy box kɛn mɔ, ko ba kui̱n mi gɔaa, ba jɛ kulɛ guic, ala kuendiɛn kɛn warɛgakni, ɛ jɛn la lat kɛ mi dɔ̱ŋ ɛ kuäär mi lo̱kɛ ɛ naath la kui̱ny gui̱n la ja rik, kiɛ la ja yar kɛ mi nyuɔ̱th ni ɣöö dee kueny ɛmɔ dee jɛ yar. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dee yar kɛ jɛ, ɛ ɣöö mi ramdan ɛn mɛn kuanykɛ, mi ca jɛ nhɔk naath kä guic jɛ ɣöö jɛ ramdan ɛn bi kuäär bi ka̱n, derɛ kueny gui̱n bä, derɛ jakä ja ba jɛ nyuɔ̱n, mi cɛ naath in kɔn tin la̱t kɛ la̱t ɛmɔ, cɛ kɛ gup kiɛ cɛ kɛ moc kɛ yio̱w kɛ duɔ̱ɔ̱pdan derɛ pa̱a̱th kɛ jɛ. Duŋni wanɛ mɛ, la̱t kɛ jɛ nhiam naath kɛ box mi guic kɛ gua̱a̱n ɣöö ramdan ɛn bi kuany, kiɛ ramdan ɛn bi warɛgakdɛ la̱th piny, ba yi ŋa̱c ɣöö cɛ la̱th gua̱a̱thdiɛn kä cɛ gɔ̱r di. Tëëkɛ committee kiɛ nath in kɔn tin ca jakä ɣöö kɛn bi kueny gui̱n ɛmɔ bi kɛn la̱t. Nɛmɛ ci rɛ kɛ cɛɛt kä ɣöö kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bi kueny gui̱n rɛy wec kä South Sudan bɛ ti thi̱n. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ba la̱t kɛ jɛn ɛnɔ. Nhiam nɛɛni diaal kiɛ weŋ nɛɛni diaal ba mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ ba jɛ guic. Kɛ ɣöö ca kueny gui̱n ca jɛ bi rik kiɛ thilɛ ram bi duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ mat thi̱n, mi bi nɛy tin kɔn tin kueny bɛ kuenydiɛn bɛ jɔw ka̱m ram mi kɛn kɛn kuany. Nɔmɔ ca go̱r ɣöö bɛ tuɔɔk, ti̱ti̱ ɛ kɛn kɔn in go̱r kɛn ɣöö dee la lät kiɛ kɛ example kiɛ cɛɛni te dee naath kulɛ naŋ nhiam. Ɛn ŋuɛ̈tdan ca kuany ala kuäär ŋuɛ̈tni rɛy wec kä South Sudan, rɛy wec kä Juba, kiɛ Nuer Union Youth, kiɛ Nuer Youth Union rɛy wec kä Juba, kuany kɛ jɛ ko̱ bɛ Nuääri kiɛ gaat Nuääri in kɔn la ŋuɛ̈tni bɛ kɛ lätdi kɛ, jɛn duɔ̱ɔ̱pdan kuany kɛ jɛ. Both Kuɔl Nyaŋ a jɛ ramdan ci baŋ tɔ cikɛ jek, mi nyuɔth ɣöö bɛ la̱tdan dee la lät. Duel gɔ̱r kɛ mɛ nhiam kɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee ŋuɛ̈tni dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ, dee kɛ kuaŋ, dee kɛn päl, dee kɛ taap, dee kɛn päl nɔmɔ kɛl. Rɛwdɛ, dee ni jɛ guic ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee Both Kuɔl Nyaŋ la̱t kɛ gua̱a̱th ɛn bee. Duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee ŋuɛ̈tni tin kɔn tin ŋa̱r kɛ kurɛ, duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Nɛmɛ la̱tdɛ bä. Derɛ ŋuan ti ŋuan derɛ ka lät lät kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee mat derɛ ben kɛ jɛ, rol Nuääri kam ŋuɛ̈tni kä ro̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nɔmɔ la̱tdɛ. Komi ca ji̱ kuany lo̱ ji̱ ramdan ɛn la kuäär di̱t ni jɛn la cäri kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee naath dee kɛ mat kɛ jɛ. Mi cɔal i̱ Nuer Youth Union ka̱n la thok duël kɛl ɛn tämɛ. Mi ca la thok duël kɛl dee ŋa̱c ɣöö jɛn ɛ cɛ diɛɛr kiɛ ci ram kɛl mi ci ram mi kɛm ni nɛy diaal. Kɛp ɛn ni pek mi tɔt la thok duël. Duŋni ɣöö ciɛ jɛn la da̱a̱n ɛn tëë thi̱n ɛn ɛmɛ. Jɛn kɛp ɛn ni do̱r kɛɛliw. Nyoth ɣöö ɛ kuäär mi di̱i̱t mi derɛ rialikä gɔaa kiɛ derɛ jɛ ŋa̱c ɣöö ɛn nath diaal kɔn tin ruaacɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. ɛ ro̱l kɛɛliw. Ɛ ro̱l Nuääri kɛɛliw. Mi nyuuth ɣöö Bo̱o̱th Kuɔl Nyaŋ cɛ bi gui̱ny ɣöö jɛn ca kuany ɛ nɛy ti cop kɛ 6 wi̱ni ɛn 2023, duŋni ɣöö bɛ gui̱ny jɛ ɣöö ca jɛ kuany ɛ naath diaal ti la ŋuɛ̈tni Nuääri rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö kɛn Nuääri diaal tekɛ guäth ŋuan, kɛn guäth kɛn da̱ŋ ŋuan kɛn naath kɔn ci kul nyuur tin kua kuäärdan la Nuer Youth Union kua jɛ la kuany kɛ jɛ. Mat ŋuɛ̈ni Nuääri ɛ man mi di̱i̱t. Ramdan cɔal i̱ Bo̱o̱th Kuɔl Nyaŋ ci kuäär ci jek kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ cäŋ 17 kä pay 12, ruɔ̱n 2023. Ɛ ji̱ ramdan bia kuäär kä kuäärɛ ci kuäär ɛn bi te rɛy wec kä Juba, bɛ wä rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw kiɛn gua̱a̱th te ŋuɛ̈t Nuäärä tëë thi̱n ɔnɔ. Nɛmɛ rɛwdɛ ko, dee wut ɛmɛ dee nath in kɔn tin ŋa̱r kɛ kurɛ dɛr kɛ ŋa̱c i̱ kɛ ŋa̱ni kɛ ŋuɛ̈tni kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ rɛy mat rɛy nhök kä mi naan dee kɛn di thi̱n. Ala competition mi ŋa̱r naath kɛ ŋuɛ̈tni nyuuthɛ man mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn mat ɛmɔ ɛ kɛl bä, mi dee Nuääri dee kɛ jakä tekɛ mat kam ni kiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɛmɛ kɛl, mi dee la̱th lɛt ramdan lɛ Bo̱o̱th Kuɔl Nyaŋ. Mɛn dɔ̱diɛn dee ra duɔ̱ɔ̱pdan ɛn, tëëkɛ talent kiɛ nath in kɔn ti ŋa̱c kɛ ŋuani, tëëkɛ nath in kɔn tin kua innovators kiɛ nath in kɔn la̱t kɛ machine kiɛ nath in kɔn tin lɛt kɛ kui̱ ciaŋ kä cuɔp, kɛnɛ nath in kɔn tin gua̱r kɛ buɔ̱ŋni, kɛnɛ nath kɔ̱kiɛn tin la musician ni kiɛ artist ni, kɛnɛ nath in kɔn tin te kä culture, tin lat kɛ ciaŋ, culture kä, kɛnɛ nath diaal kɔn tin guic kɛ ɣöö kɛn ci Kuoth kɛ poth kɛ talent dan tekɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pä dan dee kɛ ɣöö nhiam kɛ jɛ kɔn nɛy diaal tekɛ ŋuɛ̈ni cikɛ nɛy ti di̱t ti ci di̱t. Kɛn ŋuɛ̈ni ti kɛ nath ti ca undermine kɛ gua̱a̱th mi bäär kiɛ ca mi lät kɛn ca guic ɣöö i̱ ɛ mi dee naath dee luäk, nɔmɔ ɛ kɛl, mi dee guic ɛ gua, Bo̱o̱th Kuɔl Nyaŋ kɛnɛ nɛy ti kɔn la team dɛ kiɛ buɔ̱n ɛmɛ naan tekɛ kɛl. Ko mi ca raan ca jɛ kuany ɛ lo ɛ kuäär kä Nuer Youth Union rɛy wec kä Juba. Nyuuth jɛ gɔaa ɣöö ram ɛmɛ ram mi di̱i̱t ciɛ ram mi tɔt. Bɛ tin kɔn go̱o̱r kɛ dee la lät, bɛ kɛ la̱t, ce̱tkɛ ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ, rɛy wec kä South Sudan. Go̱o̱r kɛn ciaŋ cuɔp ca go̱o̱r ciaŋ kä ɣöö bi naath duɔth jɔk. Go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa, mi dee naath dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, yiɛn a rɔ̱diɛn kɛ jɛn tämɛ. Mi guic kɛ South Sudan, wee dan wä kɛ jɛ nhiam, jälɛ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Duɔ̱ɔ̱p dan jälɛ pɛth kɛ jɛ, a ɣöö ca ŋa̱c ɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn, mi bi naath nhiam kɛ jɛ, gɛr ɣöö bi naath bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Kä cuɔ̱ŋ naath kɛɛl jɛn ɣöö ba tin kɔn ti la obstacle kiɛ tin kɔn ɛ pen kɛ naath bi wä nhiam, duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn ŋuan dee kɛn kɛ la̱t kɛ jɛ kɛ kui̱ ciaŋ ɛ cuɔ̱p. Ci ram kɛl kɛ dee lua̱ŋ, duŋni ɣöö ba kɛ la̱t kɛ ŋu, kɛ mat kɛɛl, kiɛ kɛ la̱t kɛɛl, ci kɛ team dɛ, ɛn kuäär dan ca kuany ala Nuer Youth Union, bɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ, bikɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bik Nuer bi kɛn kɛ mat. Ɛn gua̱a̱th dee tekɛ kuäärä kɛ jɛmɛ kiɛ gua̱a̱th dan cuŋ kɛn kɛɛl tämɛ kɛ Nuääri kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nyuth jɛ gɔaa dee la̱tdiɛn kɛɛliw kiɛ ca̱riɛn kɛɛliw dee kɛn la̱t kɛ ɣöö dee kɛ gaat Nuäär dee kɛn kɛ naŋ nhiam. Kä gaat Nuäär dee tɔ̱ kɛ ŋuɛ̈ni. A cäŋ tëëkɛ mi kua lan jɛ ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi tëëkɛ connection mi la̱tkɛ, mat na rɔ̱diɛn kɛ di̱t. A jɛn ramdan dee ruac kɛ ni di di̱t, cɛ kɛ kua̱r di̱t kɔn te nhiam ti la kua̱r Nuääri. Ɛn ɣöö dee kɛn gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ ca rialikä ŋuɛ̈ni, bi kɛn mandan ɛn ca la̱t ŋuɛ̈ni, bi kɛn ɣöö nɛn kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee naath nhiam kɛ jɛ. A cäŋ ɛ wec mi thil pi̱w kiɛ cuc na kiɛ thil ɛ kuän, duɔ̱ɔ̱pdan dee fund dee kɛ raise kɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kuak kɔn dee na luäk ɛ dee kɛ la̱t kɛ jɛ. A jɛ ramdan bi diaal bikɛ la̱t. Bɛ guic ɛlɔ̱ŋ. Mɛn dɔ̱diɛn, kä kuäär ɛn dan la Nuer Youth Union, mɛn pay kuany kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn bä dɛr lät ɛlɔ̱ŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɛr nath in kɔn tekɛ bum kiɛ nath in kɔn tin car luäŋ. Dɛr ɛ guäthkiɛn bä dɛr kɛ go̱r bä. Dɛr ɛ duɔ̱ɔ̱p dup tin kɔn ti dee nɛy tɔ dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ bä. Dɛr ɛ kɛ connect kɛ nath in kɔn ti la kua̱r tin te nhiam bä. Kɛnɛ diaal a ti kɛ lät kɛ kɛ jɛn jɛ ramdan la Nuer Youth Union. Jɛn mɛ nhiam cɛ liak cɛ bi la nhiam cɛ rɔɔdɛ bi liak kiɛ cɛ rɔɔdɛ bi nyuɔth tëëkɛ mi di̱i̱t mi tekɛ jɛ kɔn tɛm mɛn yɛr Nuɛr kɛn gua̱a̱th ɛmɛ liak. Mi liak raan rɔɔdɛ la ja nyuuth ɛ gɔaa ɣöö ram mɔ thilɛ mi bɛ la̱t. Mi kuany kɛ ji̱ ca ji̱ kuany kɛ ɣöö ji̱n leny ni diaal ɛ kɔ̱kiɛn. Duŋni ɣöö kɛ baŋku ti ci jek kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee nɛy tɔ̱tɔ̱ dee kɛ lɛt kɛ kɛ jɛ. Mi ca raan kuany ɛ tämɛ kä Nuääri mɛ la cua use kɛ nhiam jɛn ɣöö lany yɛ kiɛ ŋu kueny kɛ mɔ mi leny yɛn ɛ ŋu ka̱n yɛ kuanyɔ. Ɛn ɛmɔ kɛɛliw, ca lat ɣöö thilɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti dee kɔm kɛɛl dee kɛnɛ mɛ kiɛ dee duɔ̱r kɛɛl dee kɛnɛ jek kɛɛl at once. La ram kɛɛl la tëëkɛ baŋ tɔ̱tɔ̱ ba ka̱mɛ. Ɛ cäŋ kɛ nɛy rɛw game tɔni bi ram kɛl bɛ lɛ give up kiɛ bɛ a lɛli la ka̱n nɔmɔ la tëë thi̱n. Jɛn kɛn dup tin kɔn te wä na nhiam kɛ kɛ. Mi ca kuäär ɛmɔ ca jɛ kuany ɛn tämɛ ɛn Nuer Youth Union nyuth jɛ gɔaa tëëkɛ lɛtkɛ ti bɛ la̱t ti bɛ Nuɛr bɛ kɛ naŋ nhiam kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan, kä cɛ bia Juba kä ruaadɛ ce̱tkɛ mɛn can liŋ ni wen, bɛ wä ɛmɛni piny kiɛ gua̱n diaal ɛ kɔ̱kiɛn tin kɔn tin dee Nuɛri ŋuani jek kɛ kɛ. Ce̱tkɛ ɣöö dee nɛmɛ dee raa kɛl mi dɔ̱ŋ dee gaat Nuɛr dee rɛ kam nhial, kɛ ɣöö mi tëëkɛ mi görkɛ ba la̱t, ba jɛ nyuɔth ɛ gua̱a̱n ɣöö Ramadan bɛ na cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ, Bo̱o̱th Kuɔl Nyaŋ. Kä Bo̱o̱th Kuɔl Nyaŋ bä bɛ wi̱cdɛ bɛ la̱th kä ɣöö jɛn bɛ la, bɛ a luääk naath kiɛ jɛn ba ram mi cuŋ kɛɛl kɛ ŋuɛ̈ni, cɛ bi go̱r ɣöö jɛn ba lätni jɛ kä ruaadɛ kiɛ ba lätni jɛ kä tëë nyuur kä. Cɛ wur kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee gaat Nuɛr bä dee kɛ ɣöö nhiam kä jɛ. Mɛn go̱r kɛ lo̱ŋ, kɛ duɔ̱ɔ̱p guic ɛ ci ɣöö dee yio̱w dee kɛ ka̱m na Ramadan la kuäär duŋdɛ ɣöö mɛn laarɛ, kɛn dup tin kɔn dee na ɣöö nhiam kɛ jɛ, kɛn tin kɔn bumni kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ce̱tkɛ gua̱th pay kuany ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ Nuer Youth Union mɔ. Tëëkɛ baŋ ɛlɔ̱ŋ ti ŋuan,